Hello, loi le gol te ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Tunia damna phat pha eipeuva, hatchungnung Pathen ithangvah uve. Tunia ikihoulimna diuvin African Proverbs in Thadou Kuki. African Proverbs ho themkhat tulai khangthah te dingin kingailutna itobang ham ti Africa mivom miten paocham tua ana nei ho, ahin seidoh ho thuchenga konin ana houlim u hite. Thu tampi seilouvin, ngailutna thu ihin seidoh masang uvin. Examine what is said, not who is speaking. Ipi kisei ham ti ana ngaiton lang, koi houlim ham ti hi kihasah lelpi dan. Tun khatna a isei nom u chu, where there is love, there is no darkness. Ngailutna hung sungin muthim aumpoi. Avetsahna chu, mihem khat chu ahung kingailutna, kilungsetna, nungah khat le gollhang khat ham, ahilouleh nupa khat jong chu kingailut, ahilouleh kilungset tah a hinkho ahin man hon a hung kicheng hon ahin. Hia chu ikilungset, ikingailut jeh a chu suhkhel bolkhel jouse jong hi, ipi ham, lunghanna asodoh poi insunga. Ahilouleh nungah khat le gollhang khat kikah relationship chan gei, lungset vanga lunghanna jong um thei ahin, ahilouleh bolkhel jong um thei, hicho chun kikhenna asodoh poi tina ahi e. Ani channan, it is better to be loved than to be feared. Midang kichat chan sangin min eingailut chu aphajoi. Min nathusei nakichat mana aman sanga, nangailut jeh a nathusei anit chu aphajoi. Na, hia chu mi kichatsah lou ding, kilungsetsah joh ding ahi e. Athum channan, he who loves, loves you with your dirt. Pasalin, ahilouleh koitobang ham khat chun nangailut tahleh, nanen jouse puma nangailut ding ahi. Mihem khat chu nungah khat in jong gollhang khat angailut, gollhang khat in jong nungah khat angailut leh, ikingailut jeh a chu ipi ham, ngailutna chun tahsa melhoi lam chu avet lou ahin. Hijeh a chu, ahilouleh ilungset tah nu chu amit jong leng thei. Ahilouleh ilungset tah nu chun himona nat jong na loiloi jeng thei, nat che mai thei. Hitobang chu hinkho chu kihin tuh mai thei e. Ahivangin ngailutnan hicheho jouse chu, hicheho jouse puma chu angailut tha ahi ti chu, tuna vela ahin seidoh kit u ahi. Ali channan, love does not listen to rumors. Ngailutnan thulamleng angaito poi. Ikingailut, ikilungsetna ahileh, insung kena ding, min thildang thuphalou asei jong min ti, hicheho jouse chu donlou ding. Na. Ahilouleh nungah gollhang khat jong chu ngailutna dihtah a kingailutna ahileh, thulamleng chu, mo thu maimai chu, midanga kona thu ho chu koiman ija sep lou ahi e. Hia chu love does not listen to rumors. Anga channan, if the full moon love you, why worry about the stars? Na. Chungchollha nun, ahilouleh chungchollhan ngailutna chan le idia chungse aldanga lunggima kisa le la nahi. Mi khat toh nakingailutna, mi khat toh kilungset hinkho naman tahleh, ipi dinga midang, ahilouleh nungah dang, ahilouleh gollhang danga ipi dinga nakisah lel ding ham? Hiche chu Christian hinkho toh jong kitoh ahi na. Mit tam lou ding tina ahi e. Abana, agup channan, it is difficult for two long-nosed lovers to kiss. Mi kiletsah cheh kilungset din kibengchop ahahsa e. Mi kiletsah ho, akiletsah chu chihna hetna nei hen lang, akiletsah chu ahivang chu accidentally a kingailutna, kimel deichatna ahin nei hon a, ahung kichen hon jeng a ahile, amani dinga chu akiletsah gel ahi jeh in kibengchopna jong ahahsa e ti chu, African proverbs a kona ikijil doh u ahi e. Asagi channa din, To love someone who does not love you is like shaking a tree to make the dew drops fall. Nahin ngailu lou khat, na ngailut, ahilouleh ngailutna chan chu daitui polou, thingphung naho ling tobang ahi. Hiche hoitah in ngaito tin khangthah ten. Lungsetna chan lou hel, lungsetna chan a, ngailutna nahin pelou hel chu ngailutna nape a nachan a ahile, thingphung polou, daitui naho ling tobang ahi. Mitlhi kai theilou, ahilouleh mitlhi nang dinga potsah theilou, mi khat na ngailut sanga chu, hoimo lheh jongle, chaga lheh jongle, mitlhi pot leuva na lainatpi thei, na lungsetpi thei, nungah pha, gollhang pha na kilhen chu nang dingin atong joi, tina ahi e. Aget channa a, one who loves the vase loves also what is inside. Vase kiti hi haiya kisem loi jong aumin na. Ahinla tuna eihon, eiho context a ikile doh diu ahin. Leibel keh bai na ngailut le asunga um jong na ngailu than. Leibel keh bai, bel khat chu na ngailutna, ahilouleh bel khat chu na lungsetna, hoi nasah ahile asunga um jong na dei ding tina ahi. Hiche chu paocham tu thuchih ahin, proverbs ahin. Hia chu tuna isei diu chun, numei khat, pasal khat na ngailutna ahile, ahina jouse, emotion, feelings anei jouse, physical appearance hihen lang, ama tahsa pohdan hihen lang, asunga, min konkhat in adeilou, aumchan adeilou jouse jong chu nangman na ngailut tha angai je. Aveisetna ham, ahilouleh melhoi hit jongle, nangin na ngailut tah jeh a, na dei tah jeh a chu na dei tha ngai ahi, tina ahi. Ako channa in, let your love be like the misty rain coming softly but flooding the river. Ngailut kiti hi van gotui phin chitchet in vadung luipi asosah tobang hiding ahi. Ngailutna kiti chu abula chu mihem chu ihung kilungsetna, ihung kingailut tengle, ipi ham, kipan, ngailutna chu hung kipan bep ahin, mi ni kah relationship, kilaigui jopna chu hung kipan bep ahin. Amavang phat le nikho ache sao chana chu kingailutna chu tui neocha cha ahung phin a, van gotui ahung phin chitchet na, chuteng leiset ahung so a, hotui ahung lon khom a, vapi ahung so jeng banga khu, ingailutna jong hi, ikilungset, ahilouleh ikichen, akum atam chana hi, nupa kah hihen lang, nungah gollhang kah hijongle, ikingailutna chu adet cheh cheh a, kihetthemna apun cheh cheh ding chu ngai ahi ti hi chomcha khat na, hiche African proverbs a kona iga kihil kit u ahi. Ajona pen a din, asom channa in, the quarrel of lovers is the renewal of love. Lungsetnan akinahsah in, kinahnan lungset asuhdet nin ahi. Nungah gollhang akilungset teni jong chu akinah hon a ahile, hiche akinahna hon chu akikhenna hon ding hilouvin, akingailut, akilungsetna hon suhdetna a joh pansah ding ahi. Nupa jong chu ikinah a ahile, ikinahna jeh a chu anumeinu jong a insung mite lam alhut jeng ding, pasal pan jong asopi asanggam kom alhut jeng ding. Hiche a chu akinahna hon chu kibokhenna le kikhenna, insung kikhenna soh lou ding dol ahi. Ajeh chu Christian hinkho a jong kitoh lou ahi. Hia chu akilungset ho chu akinah uva ahile, hiche akinah nau chun akilungsetna chu asuhdet ding dol ahi ti chu. Tuna chomcha African Proverbs 10 a kona iga kihilna nau hichan chu ahin. Hiche ahung kisei ho lah a chu, ipi ham aphai, kei dingin atong e, aphatchom e nati le, anoiya comment hin bol in lang. Tengle hiche YouTube channel hi nana vet masat pen ahile, lungset in khat le khat kitosot tunan subscribe, like, share ana bol cheh utin, comment jong hin bol ute ti chu, lungsetna jal le ngailutna jal a ikitem nau ahi. God bless you all.